Kuadro di esaki, frakshon di MEP a prepará un amienda ku ta wòrdu sostení dor di partidonan di koalishon. Anto e amienda aki ta perkurá pa tene kuenta ku tur e puntonan ku Raad van Advies a señalá, puntonan kaminda nan ta bisa ku diferente aspekto di e lei aki ta antikonstitushonal. Anto e amienda ta tene kuenta ku esaki, mirando ku Raad van Advies a bisa tambe den nan konseho ku nan ta hasi un apelashon tambe pa tene kuenta ku tur e aspektonan aki i kambia nan. E mesun konseho aki Raad van Advies a duna kaba na 2005 riba e lei original ku a wòrdu presentá, pero sinembargo e parlamento e tempu ei no a tene kuenta ku e aspektonan aki i a bota na fabor di e lei aki ku ta antikonstitushonal. Mi ta kere un par di aspekto hopi importante di e amienda aki ta unu ku e ta kita e outoridat di gobièrnu di Reino, pasobra komo parlamento di un pais outónomo e ta na parlamento pa ehersé su tarea di kontrol. Na mes momento tambe e úniko base legal ku e amienda aki ta duna na e protokòl ku a wòrdu firmá ta normanan finansiero, ken e ademas normanan i spesífikamente ta wòrdu menshoná den e amienda ta normanan riba kual solamente konseho por wòrdu duná. Pero ora bo mester toets, bo no por hasi uso di e normanan aki, pasobra atrobe komo pais outónomo e ta na gabinete Wever-Croes pa ora sirkunstansianan presentá kon nan ta adaptá nan maneho si esaki ta nesesario. Mi ta kere un kos sigur ku nos a ègt señalá den e diferente diskursonan di frakshon di MEP ta ku awor aki bo tin un gabinete ku ta ehersé nan maneho na un manera responsabel i asina nan ta drecha e situashon finansiero, ekonómiko ku nan a heredá, e situashon malu di e gabinete anterior, i e ta awor aki na nos komo representantenan di pueblo pa perkurá pa e aspektonan konstitushonal tambe wòrdu drechá i atrabes di e amienda nos ta perkurá pa esaki awe. E índole ta bai ta awor aki ku CFTT. Nan ta un órgano di konseho i nan ta raportá na Parlamento di Aruba, pasobra na final di dia si mester adaptá algu, si mester kambia algu den e maneho ku ta wòrdu hibá, e no ta na gobièrnu di Reino pa disidí esaki, e ta na Parlamento di Aruba pa disidí esaki. I obiamente, konforme nos statüt, semper gobièrnu di Reino tin outoridat pa intervení, pero nan mester tin motibunan bálido pa esaki. Anto, e ta importante pa bisa ku Raad van Advies ta señalá ku e no por ta asina, pasobra e ta en pugna ku nos konstitushon si bo duna un órgano eksterno, den e kaso aki e órgano di gobièrnu di Reino, outoridat ku na promer instante esun ku ta yamá pa hasi uso di e outoridat aki ta e parlamento den un pais outónomo.